Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi musawwiril ajinnati fi dhulamil arham. Wa ja'ilin nikahi sababan li baqa'it tanasul wal anam. Wa wasilatan ila isbaqis su'ubi wal aqwam. Nazim iqdil ulfatit tam. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Syahadatan mausulatan ila daris salam. Al-qail, "Hubbiba ilayya min dunyakumun nisa wat tib, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wa ba'du, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ulama'unal afadhil al a'izza, para kiai, para masyayikh, guru ngaji, tokoh masyarakat, wa nausu Kiai Muzammil, bân sadhâjâ para kiai sè dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana masing-masing. Coma ta' ngorangè rasa ta'zim dâ' salèrana. Hadirin onjhângan sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, jhughân rombongan dâri mempelai putra dâri kamma? Dâri Besuki. Jhughân ta' loppa sohibul hajah, Bapak Indah sakeluarga, Bu Indah sakeluarga. Jhughân yang sangat berbahagia kedua mempelai, Nanda Indah, sèra nyamana? Sè lakè', sèra nyamana sè lakè'? Yadi, Jadidul Fattah. Hadirin onjhângan sè sami molja. Langkong dhimèn sabellun sakadhâr tor-mator, engko' ta' jhâng-lanjhâng tanpa mator. Karana lastarè ka'dinto ghi' bâdhi dâ' Jebbung, bâdâ walima'an ghi' sè lebbi abân polè. Biyasana walima'an ghu-lagghu. Dhâddhi ta' parlo ngèssè'è pangajiân, ta' parlo ngèssè'è hikmatun nikah. Ya, Abu Sakir mumpung kol 10, pon katon 2 kabbhi nèka. Nèka pon 10.30 nèka. Sè palèng penting, palèng pokok mangkèn ka'dinto torè bhâi du'aaghin dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samoghâ akad nikah sè ampon ghi' bhuru kita saksikan bersama. Sarengngan Allah èpadhâddhi aqdan shahihan mubarakan ma'suma. "Wa la taj'al bainahuma furqatan wa firaran wa husuma." Èdhâddhiyâghin juduna fid dini wad dunya wal akhirah. Èpasalamet bân Allah è dâlem mangarungi bahtera rumah tangga. Èpadhâddhi rumah tangga sakinah mawaddah warahmah. Tor jhughân sadhâjâ èlmo sè èkaollè dâri sadhâjâ ru-ghuruna, baik mempelai putra jhughân mempelai putri nèka tapak mondhuk è compo' kèng ta' patè perna'an. Dâ' bhârengnga pon insyaallah mangkèn perna. Ghâ-moghâ bân Allah èpamanfaat, èpabarakah bân Allah. Jhughân manabi dhâggi' èkasokanè Allah ghâdhuwân toronan, ghâ-moghâ toronan poto saleh salehah. Amin, Allahumma amin, bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin onjhângan sè saè molja. Dhâddhi, tojjhuwân pokok, kala' ko'-poko'an bhâi. Nomer sèttong, messen kaulâ dâ' Nanda Indah bân sè lakè'. Torè akabin niyatèn nyoprè ridhâna Allah. Nyoprè ridhâna Allah. Dhâbuna Rasul, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatallah." Nèka. Dhâddhi, orèng nèka mon akabin nomer sèttong èniyatèn pas karana Allah. Kapèng duwâ' ngèrèng lampa dâri Rasulullah. La orèng mon pon akabin, èniyatèn karana Allah, nyoppar ridhâna Allah, ngèrèng lampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas rèng seppona sè makabin, jhughân niyatèn nyoppar ridhâna Allah makabin pottrana, jhughân niyatèn nyoppar napa ngèrèng lampa Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lè manabi èniyatèn sè duwâ' ka'dinto, istahaqqa wilayatallah. Maka bhâkal èkanèserrana bân ètolonga sarengngan Ghustè Allah. Pon rèng akabin nèka ghâmpang sara, ngghi. Ghâmpangnga. Bâkto èakad, coba ghi' bhuru, bâkto panjhennengngan ngolatè èakad, Kè Pangun ngoca', "Ya Jadidu," sè nyama Jadid. "Ya Jadidu Fattah. Ankahtuka wa zawwajtuka Indah." Bimahrin apa? Ngoca' sè lakè', "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bimahrin madhkur." Ta' dâpa' 5 mennit ranta. Kan ghi. Padahal èpon sè ngobu, pon berapa taon, ya. Ta' dâpa' 5 mennit, èbâghi mungkin. Ranta. Ghâmpang, ghâmpang ta' ghâmpang? Kèng biyasa ghâmpang ya, adâ' pompo malarat è budi. Nah, nyaman-nyaman, ya. Mon ghâmpang ya, adâ' pompo malarat è budi. Napa malaratta? Nah, nèka. Ngghi. Orèng nèka pon ngoca' qabiltu, saya terima nikahnya fulana. Loh, ka'dinto pas segala tanggung jawab dhâddhi tanggung jawab rèng lakè'. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Tanggung jawab rèng lakè' mungkin. Dari segala, adâ' riyen muasyarah bil ma'ruf, biaya pendidikan ana' dhâggi'. Lah nèka, lah nèka sarana, ngghi. Mon ghâmpang jhân ghi' bhuru ta' dâpa' 5 mennit ranta. Ta' dâpa' 5 mennit. Nanti, ranta. Tapè sarana, ghânèka pon. Andi' tanggung jawab, misalkan walidah, tanggung jawab yang sangat besar. Tanggung jawab yang sangat besar. Dari agaulin kalabân bhâghus, ngabhâreng kalabân bhâghus, adidik. Dhâddhi sanosa, rèng lakè' tettep ghi' kodhu adidik. Malaèn mè' sè binè' korang teppa', baik dari segi agama, segi akhlak, dan lain sebagainya. Dan ini kewajiban rèng lakè'. Ya, mangkana, nèka napa, pon dâpa' ka sarana, ya. Ya, bilâ dâpa' ka sarana nèka, nèka penting, ya. Kaulâ bân panjhennengngan èyatorè sahibul hajah kaangghuy adu'aaghin ma'lè pasalamet bân Allah è dâlem mangarungè bahtera rumah tangga. Nèka. Nèka. Hadirin onjhângan sè saè molja. Manabi ghâmpang ghi' can ghi' bhuru ghânèka, ghi. Nèka. Manabi ngala' ghâmpang, ya ghâmpang pajhât. Bân nyaman. Sèra ngoca' ta' senneng akabin. Coba ta' parcajâ. Biar sè hadir nèka pon akabin. Paghi' èpatabârin soompama. Mè' ghi' nambâ tong ghi', Ka'. Insyaallah ta' kèra lèlè', ten. Ta' kèra lèlè', ten. Mon ghi' alèlè' patabârin binè', ghânèka perlu dipertanyakan. Lakè' apa enjâ' kan ghânèka. Perlu dipertanyakan. Perlu lagi bakal dokter spesialis ghânèka. Nah, nèka. Ya. Ya, tadâ' carètana rèng lakè', rèng binè', pon sunnatullah nèka, pon. Tadâ' carètana rèng lakè' ta' senneng ka rèng binè', rèng binè' ta' senneng ka rèng, pastè, pon. Ngghi. Maklum, Allah Ta'ala nyediakin azwaja, berjodoh-jodohan. Jadi Allah Ta'ala nyediakin segala yang ada, sadhâjâ sè bâdâ ka'dinto adu judhu. Kadhi manossa kaulâ bân panjhennengngan bâdâ lakè', bâdâ binè', bâdâ sowarghâ, bâdâ naraka, bâdâ attas, bâdâ bâbâ, bâdâ sèyang, bâdâ malem, bâdâ lao', bâdâ dâjâ. Sampè' saanggota bhâdhân nèka selalu berjodohan. Ngghi. Selalu berjodohan. Nah, nèka dhâddhi ka'dinto sunnatullah. Nah, nèka sunnatullah. Nah, nèka. Dhâddhi tadâ' carètana orèng nèka ta' senneng ka rèng lakè', ta' senneng, jhughân rèng binè' tadâ' carètana ta' senneng ka rèng lakè'. Dhâddhi, nah, nèka. Lah, kaangghuy mempertemukan, ya, antara rèng lakè' bân rèng binè' sè bânnè mahramah. Lah, nèka kodhu lèbât jalur jhâlân sè èridhai Allah aropa akad nikah. Seperti yang kita saksikan bersama ghi' bhuru. Dhâddhi pon marè ngoca' qabiltu nikahaha wa tazwija bi ahdul Qur'an. Lah nèka pon, ghânèka pon. Dhâddhi sah dhâddhi lakè binè. Dhâddhi mangkèn sakaligus a'linun nikah. Mengumumkan, dhâddhi ngakabin marè ghi' pon èakad ètas nèka untuk mengumumkan. Ma'lè ngaonèngè sadhâjâ masyarakat jhâ' mangkèn ana' sè duwâ' Nanda napa, Nanda Indah sareng Jadidul Fattah ka'dinto pon sah dhâddhi lakè binè. Ka'dinto sunnah, ya, diumumkan, diberitakan, maupun selametan kasih ka'dinto. Nah, nèka. Nèka. Dhâddhi, karè mangkèn nèka, karè sè adu'aaghi, adu'aaghi mangkana kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èajhârin bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adu'aaghi dâ' mantan sè duwâ', kadhi sè ampon ghi' bhuru èmaos, "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair." Nah, nèka. Dhâddhi èstona ta' osa pangajiân dâ' ngakabin, ngghi. Malah sè jhâ' sakènga ghi' parlo èbâdâ'aghi, yang memberi sambutan nèka ka mantan sè lakè'. Ngghi. Mantan bânnè kèya, mantan sè apidato biyasana. Èpènta pertanggungan jawab dâ' remma sanggup enjâ' bâdâ-bâdâ jâin, sanggup apa enjâ' bherri' mas kawin. Ètanya'aghi, "Kesanggupannya sampaiaghi kabbhi." Bâjâna. Nah, ta' osa pangajiân èstona. Nah, ta' osa parlo hikmatun nikah, jhân ghi' bhuru sè, napa? Sè pon ta' kabâdâ hikmah, insyaallah, sunan dua sèttong ghi' tadâ' sè arèlè' kan sanèka. Ta' osa bâdâ hikmatun nikah. Nèka. Dhâddhi sè palèng pokok ghi' ghânèka. Dhâddhi penting pertanggungan jawab èstona. Nah, nèka, padâ bâkto perkawinan Sayyidina Ali sareng Siti Fatimah, Kanjeng Nabi nèka ta' jhâng-onjhâng, malah ghun pèra'. Bâdâ orèng lèbât, ètajâ', "Ayo, ongghu, ongghu, parèng dhâ'ârân, du'aaghi engko' makawin, dân kaulâ makawin Fatimah bân Ali." Nèka. Sè cokop sè najâ' sabâ' pakon du'aaghi. Ta' osa pangajiân. Nah, nèka. Nah, dhâddhi palèng pokok dhâddhi mangkèn nèka adu'aaghi ghâ-moghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala perkawinan antara kedua mempelai sè ampon lastarè, èlastarèyaghi ghi' bhuru ka'dinto, sakalèyan ghi' ghâ-moghâ èpadhâddhi akad nikah sah, barakah, membuahkan tambâna keimanan bân katakwaan dâ' Ghustè Allah. Ghânèka pon. Pessen kaulâ sè terakhir, ngghi, kong-langkong dâ' ka Nanda Indah nèka pernah bâdâ compo', jhughân ka sè lakè', ngghi. Nomer sèttong ca'èpon ghi' bhuru niyatèn kalabân niyat nyoprè ridhâna Allah. Ngèrèng lampana Rasulullah, mon pon niyat èpabhâghus è adâ', kaulâ yakin bhâkal kèngènga partolongan dâri Ghustè Allah. Paberrâ'in, tapè mon pon kèngèng partolonganna Allah, ta' èkarassa. Dhâmmang. Dhâmmang, ta' èkarassa. Ya, nèka. Ya, mangkana koncina sèttong niyatèn karana Allah. Pas duwâ', ghi, pessen kaulâ dâ' kedua mempelai, akabin dhâddhiyâghi dân jhâlân tambâna keimanan bân katakwaan ka Allah. Insyaallah, mon èniyatèn kalabân ghânèka, èdhâddhiyâghi dân jhâlân nyoprè ridhâna Allah, ngèrèng lampana Rasulullah, bân dhâddhiyâghi dân jhâlân kaangghuy tambâna keimanan bân katakwaan dâ' Allah, kaulâ yakin rumah tanggana bhâkal dhâddhi rumah tangga sè saè. Mon pon ghânèka, mon tegghu' koncina, dhâddhi lan-jhâlân tambâna keimanan, katakwaan ka Allah. "Lau anna ahlul qura amanu wattaqau, la fatahna 'alaihim barakatim minas sama' wal ard." Jhâ' sakèng sèttong naghârâ atabâ sèttong dhisa, lingkup terkecil, sèttong bengko, sèttong rumah tangga, èssèna rèng-orèng iman takwana ka Allah cap jempol. "La fatahna 'alaihim barakatim minas sama'." Èbukka' bân sèngko' bâng-labâng rahmat dâri langngè'. Èpatoron bân Allah rahmat dâri langngè'. Jhughân bâng-labâng sè, napa, bâng-rabâng rahmat sè dâri bhumè bhâkal èpanyombher bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pon ètotta' bân Allah rahmat dâri Allah dâri langngè', ètotta' dâri bhumè pon èpakalowar bân Allah, èparèngaghi dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Kaulâ yakin rumah tanggana bhâkal dhâddhi rumah tangga sè saè. Potona èpamolja bân Allah, rejekkèna èpaghâmpang bân Allah, kehidupannya èpasaè, ta' èparowet bân Ghustè Allah. Ghânèka koncina amanu wattaqau. Ghânèka pon pessen kaulâ. Ngghi. Dâ' kedua mempelai kènga'è, ngghi, dhâddhiyâghi lan-jhâlân tambâna keimanan bân katakwaan dâ' Ghustè Allah. Dalam artian, sènga' pessen dâ' kedua mempelai, kong-langkong sè binè' nèka ghi, santrè compo'. Jhâ' sampè' makaadâ' kalakowan dhunnya, tapè kedepankan urusan aghâma. Mon makaadâ' salat, ngghi, Maka adâ' napa kapentingan sè berhubungan hablum minallah, èjhungadâ'aghin. Insyaallah dhunnyana noro' bunte'. Tapè mon urusan aghâma sè bâ' budi, ghi. Urusan aghâma sè bâ' budi, ghi. Jhâ' arep dhâddhi orèng molja, jhâ' arep paghâmpang rejekkèna bân Allah. Can ca'-oca'na rèng towa, ondur petteng, dâteng petteng, ta' kellar mènta talèna salebbâr. Napa polana? Eh? Napa polana? Ghi ghânèka. Urusan aghâma, èsabâ' budi. Tapè mon sabâ' è adâ', insyaallah dhunnya bhâkal noro' bunte'. Kèrana sakènto sakadâr pamator sè bisa dhân kaulâ atorraghi sakonè', ghâ-moghâ bâdâ manfaatta, ghi. Korang lebbina ta' langkong nyo'ona ma'ap sè rajâna. Wa akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.